Олоххо сыһыана кини үтүө дьыалаҕа кыттыһар баҕатыгар арылхайдык көстөр. Бу санаа туоһута уопсастыба көхтөөх кыттааччыта бары өттүнэн дэгиттэр кэрэ далбар Ксения Ивановна Иванова. Кини идэтинэн мэдиссиинэ үлэһитэ. Төһө да сынньалаҥҥа таҕыстар, амарах дууһалаах буолан, билигин даҕаны ыарыһах дьону бүөбэйдиир, көрөр-истэр түбүккэ сылдьар. Байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Ксения Ивановна «Якутия с тобой» диэн уопсастыбаннай хамсааһыҥҥа киирбитэ. Бу тэрилтэ көхтөөх кыттааччыта. Үлэтиттэн быыс булан биир дойдулаахтарбытыгар таҥас-сап тигэн, тыһыынчаннан уолаттары сылаас таҥаһынан, харысхал бэлиэлэринэн хааччыйда. Кини аҕам саастаах дьон түмсүүтүгэр эмиэ бастыҥнара. Ырыаҕа-тойукка, иискэ, араас тэрээһиннэргэ өрүү кыттар кэрэ киһи. Бэйэм Алтааттаттан төрүттээхпин. Дьохсоҕон, Победа, Боробул үс ааттаах. Оннуттан оскуоланы Дэбдиргэ, Игидэйгэ бүтэрбитим. Ити былырыын биэһэн сылбыт буолбут оскуоланы бүтэрбиппит. Оттон ийэм буоллаана Быгынаана Иустиния Евсеевна диэн тырахтарыыс комбайнер этэ. Итиннигинэн сэрии сылларыгар адьас наар ол сир хорутан, бурдук ыһан, хомуйан, онно адьас үлэлээбитэ. Паапабыт Наумов Иван Васильевич диэн Тоҥ Уйбаан диэн ааттаах этэ. Үчүгэй аата, били наркос ааттааччылар диэн кини Тоҥ Уйбаан диэн буолааччы. Онуттан ити эмиэ ол киниэхэ тиийдэххэ Маамабытыттан 11 сыл балыс этэ. Маамабыт уо сэттэлээх уолу баҕастаах ылар диэбит курдук маннаттан ол алта оҕону төрөтөн ыал буолан мин бырбааччы дьон тэҥинэн олорон. Биһи Свердловскайга ыал буолбуппут. Онно кини онно төрөөбүтэ, онон Даай Свердловскай диэн буолааччы. Аны буоллаҕына 8 марта төрөөбүтэ. Оны били туох дииллэр срок первого марта плюс-минус неделя. Минус неделя 23 февраля, плюс неделя 8 марта. Оны дьэ мин ол үс чыыһылаҕа кэргэммэр папа папабыт диим киниэхэ ол подарок оҥороору дьэ мин Олоппос үрдүттэн ыстанан испин тутут остоол үрдүттэн кытта ыстаммытым да буоллар или 20 плюс-минус неделя диэбиттэрэ ол иһин. Онтон плюс неделя буолан дьахтар күнүгэр 8 марта Нeenana бэйэбэр подарок буолбута. Оччолорго туох игин диэн туох буолла дии били үөрэтиигин диэн. Ону тиксиигэ олорор этибит. Онно буллаана туох буолбута Сэбиэскэй Союз 60 сыла диэн. Ону буллаҕына детсадка сылдьар этэ даайа. Ону детсадтар буллаана туох эрэ оҥоһукта оҥороҕут диэбиттэрэ. Ону буолла толкуйдаан толкуйдаан бараммын 16 куукула оҥорбутум. «Дружба советских ребят» диэн. 15 союзнай кукулалары республика кукулаларын таҥаста. Онно буллаҕына били хоту олоробут диэммин тиксии уонна биир ол 16-һын северяночка этэ. Кухлянкалаах игин. Ононтон ол туоххам хаама үчүгэй диэн иһин все-таки хааттыска баар онтон. Ол иһин били Бюльдог диэбит курдук уонна тугун була десаппытыгар бэлэхтээтэхпит диэн куукулаларбытын. Ону тотуор сэргэ туруорбутум. Уонна били үрдүгэр буллаан шахмат били аттаан буолааччы дии ону ыламмыт иннинэн ол сэргэ ат төбөлөөх сэргэ буолбута. Онно ону эргийэ ол оһуохайдыы сылдьар курдук 16 куукула. Оттон бастакы чоол тугум ол оннук курдук. Кыыспар ийэм таҥас тигэр этим буоллаа дии. Ону били туох тигэрин диэн маҕаһыын кэннэ барыта биир буолар дии. Оҕолор бары игирэчээн курдук буолаллар. Ол иһин буоллаа мин боростуой да таҥас ыламмын тигэр этим. Онно на кружится да кружится диэн дьэ ол били кружится платье буолааччы. Онтон аны били Түргэн баайдык улаатан хаалаллар. Онтон эһиилигэр иккиттэн, икки былаачыйаттан биири оҥороҕун, дьэ ол курдук. А так он үтүлүккээнчэгин диэни куруук оҥорор этим, ол уоппускайгын бардахпына дьиэбэр ол дьоннорбор, убайдарбар, аҕабар онно кээнчэ үтүлүк тигэн кэлэр этим кыһыҥҥылар. Олунньу 13 күнүгэр оттон били сахабыт тылын күнэ. Онно анааммын ити Һ, Ө, Ҕ, Ү, Ҥ һөҕүҥ диэн ити буквалары эмиэ барытын вышивкалаан, аттаран итиннэ туох кыбытыы барыта бааллар Уонна буоллаҕына ити Тааттаттан сылдьар буоламмын оттон син биир оттон улуу дьоннор, улуу суруйааччылар онно төрөөн төрүттээн кини кинилэр хоһооннорун эмиэ вышивкалаан суруйбутум. Итиннэ Кулаковскай, Ойуунускай, Неустроев уонна Алампа хоһоонноро киирбиттэр. Ону буолла итини били оҥорорбор буоллаҕына аан бастаан муус оҥоһугу оҥорбуттара били мууһуна буквалары Ону буоллаҕына наһаа үөрбүтүм. Онтон буоллаҕына били хаас ууллан хаалаллар буоллаҕа. Онно бирээмэ ытыы сыһан, онтон хайда эрэ ууллубат гына оҥоруохха наада эбит диэн онтон санаа киирэн оҥоһуллубут. Дьиҥинэн онно бириэмэ да уһуох этэ буоллаа. Кэлин ол пенсия эйигин тахсан баран онтон дьэ бириэмэлэнэн куоракка кэлэн баран үлэ уохха эмэтэ дии. Били ыарахан сыллар диэбит курдук. Ол онно биржа труда хата баар буолан онно курс бөҕө сылдьан, баайыыга сылдьан, арааны иистэргэ сылдьан, сувенирдарга сылдьан. Онтон ол бастакы президеммит у нас должна быть своя игрушка диэн хайаабыта. Онно буоллаҕына как раз дьэ биһиги ити блин оперы балет онно быыстапка буолбута. Онно оонньуурдарбытын барытын илдьэн хайаабыппыт. Мин буоллаҕына били сахалыы куукулаларым баайар этим, тука барыта баайыы буолар этэ. Билим буоллаҕына ол бу баайыы туохтарынан бу елка эмээтим. Уйан дууһалаах, аһыныгас санаалаах буолан Ксения Ивановна кырачаан ыттары иитэр дьарыктаах. Кинилэри көрөр-истэр, күннэтэ алтыһар буолан, сүрэҕэр чугастык ылынар. Ону ыттарга тиийдэххэ, ол биһи иккискэ үөрэнэ сырыттахпытына нэһилиэккэ уураах тахсан ыттаргытын барытын өлөрүн диэн. Ону буолла биһа дьэ сол дурук диэн ыттаах этибит улахан баай. Оны дьас кууһан баран бары өлөрдөхтөрө дии биһа дьас кууһан баран онно. Онтон ол Павловытын эбиэт эбэтэр ыккын өлөр, эбэтэр партийнай билиэккин аҕалан ууран бер диэн буолбут. Оттон бу той пуделлэр Туой диэни бастаан билбэт этим. Биллэриигэ буоллаҕына туохха куоракка кэлбитэ отуттан тахха сыл буолла эп. Онно ол кэлбиппитигэр буоллаҕына арай хаһыакка биллэрии баар продается пудель диэн. Ону мин бастаан пудель диэбитим. Онтон дьэ ол пудели ыламмын дьэ хайдах мин кинини циркаҕа эрэ пуделлэри көрөр этим буоллаа дии. Оннук били дрессировкалыым, дьэ таҥнарыым, хайыам диэбитим. Онтон дьэ сарсыарда түүнү быһа дьон мечтайдыы олороммун сарсыарда эрийдим. Ону все так долго спали уже ыллылар диэбиттэрэ. Онтон дьэ биһи дьэ хаһыат эмиэ кэтээ манаа буоллубут онтон биирдэ эрэ той пудель диэн ону ону той диэн туохтара буоллай чэһин би пудель диэннээх диэммин ол эрийдим ону буоллаан завтра звоните диэтэ туох баай маннык өрүскэ баайытык онтон хас аны түүнү быһа утуйбатым аны куоттарын кэбиһиэм диэммин инньэнэн дьэ сарсыарда сэттэҕэр бүппэр аны чё так рано диэн буолла онон сказали же утром утро-то наступило диибин онтон ладно диэн ити ГРЭС-кэ тиийдим Онтон тиийдим, ону булла кып-кыра манньык түманньык үтүшпэр олорор. Хаһан да онну көрбөтөҕүм бу биһиттарбыт улахаттар буолла били булчуттар ииннэр буолла дим. Маннык ол онтум ол той диэн игрушка, игрушечный диэн эбит. Ону дьэ онтон билэбин буолла дим. Ону буллааны хопколо муннулаах уонна икки харахтаах хопкорон үс точка уньуманнан үрэҕин туо тук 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 бөҕөтө. Онтон адьас тутан баран турдум. Тугу эрэ кэпсиир-кэпсиир, онтон арай эмиэ ааҥҥа звонок буолла. Онно Нерюнгриттэн ыла кэлбиттэр. Мин аҕыйах мүнүүтэнэн олуспейдаатаҕым дии. Самолет ол көтөн кэлбит аҕыска, онтон ол тиийэн кэлэр. Нена кини хойутаатаны. Мин буоллаа дьэ ол бастакыбыт ол Люси диэн этэ. Люсенька диэн этэ. 17 сыл олорбута. Онтон Аполлон күтүөппүт, Москваттан ылбыппыт. Онтон быллааны кыыстара Дюймовочка буолбута. Онтон бу Дюймовочка кыыһа Олимпушка олорор. Уонна бу күтүөт Симферополь уола, кинилэр ол кыыстарын күтүөт Иосенька диэн. Үчүгэй аата Яхан диэн докумуонунан. Онно то быыстапкаан кытталлар этэ билин бэтэрээннэр. Онон характердара буллаҕына кинилэр били үһүс миэстэ сылдьаллар. Өйдөрүнэн уонна эмчиттэр игин диэннэр. Онон ону хайыыбыт били туох сөбүлэһэбин барытыгар. Уонна ити канистотерапия диэн собака лечение диэн кыралаан дьарыктанааччыбыт. Ити социальнай дьиэҕэ сылдьааччыбыт Пушкина 31 оскуолаҕа сылдьааччыбыт оҕолорго. Ону наһаа үчүгэйдик били барыларын хайыыллар. Ону Олимпушка, ты меня любишь? Оччо итинник шырлыыр. Ону уочарат буолааччы. Ону хаҥарбакка мээнэ турдахтана ким да ыллаабат это любишь что диэтэхтэринэ дьэ любишь итинник ыллаан киирэн бараллар. Оннуттан маннык бэйэм били кэтээн көрөрбүнэн туох киһи туох эрэ ыалдьар сирэгинэ баар буоллаан ону адьас били адьас сылайбакка маннык мин сылайабын кини дьэ адьас ону шолоо да шолоо шолоо да шолоо буолар адьас Ону итин эйитинэн ол туох проблема баар эбиитигин диэмин били хайыыбын ону үрдээн билэллэр. Ксения Ивановна маннык аһыныгас, сырдык санаата кини ииһигэр эмиэ көстөр. Уран тарбаҕынан тикпит үлэлэрин көнө сиигэ харахха тута быраҕыллар, киһи кэрэхсиир. Сахалыы тыынынан илгийэр ииһин сэргии, астына көрөбүт. Бу уол балыксыт уол диэн Кини буоллаана 15 сыллаахха Францияҕа Эльзас куоракка бара сылдьыбыта. Онно барарыгар буоллаана кини атах ыгынньах, майкалаах, игин били хайын булла дии. Хайын уонна булла ити соботун кыбынан уонна бу балыктарын, хатыыстарын тутан дьэ тиийэ тиийэ сылдьыбыта Эльзаска. Онно буллаҕына онтон Кыһыныгар манна кэлбиппитигэр били «Зима начинается с Якутии» диэн уже баар буолбута дии. Ол онно аны дьэ хайдах гынабын диэн ол хаатыҥкалаан, истээх ыстааннаан, үтүлүктээн, тилигириэйкэ, истээх бэргэһэ, иһигэр сибиитирэлээх. Ону оҥорон онтон ыла ити аны ол уол кыһыҥҥы таҥастанан олорор. Оннуттан били ол балыксыт буолан кини бу туулаах, куйуурдаах, илимнээх барыта баар. Онон балыксыт. Уонна маннык кэпсииргэ эҥҥэ оҕолорго эҥҥэ сылдьааччыбын ол онно итинник кэпсээтэргэ эмиэ өйдөнүмтүө диэбит курдук. Арааһынай теманы иһин биир булан оҥорон бастаан буоллаана бу тугунан колготканан ити таҥаһынан то мин били текстильнэй таҥаһынан сөбүлүүбүн. Инньэ гынан ити бастаан мээнэ аата хуола оттон ол хахалыы дьахтар чэ эбээ диэбит курдук буолар этэ. Онтон буллааны били дьэ биэс ынахтаах бэйбэрэкээн киинэ тахсыбыта дии. Ол иһин буллааны ити таҥаһын уларыппытым. Ити атын таҥастаах этэ. Нена ити ол бэйбэрэкээҥҥэ майгыннатан таҥаһын уларыппытым. Уонна ити урукку ынахтар бааллар, инньэ ынахтар баар буолан инньэ биэс ынахтаах бэйбэрикээн буолбута. Маннаттан ити хардааналаах, ыаҕайалаах, ытархалаах, ытархата буллаан туоһунан оҥоһуллубута. Уонна ити туга эмиэ ити хаахама тигин таҥаһа. Этэрбэһэ харыы, этэрбэстээх онно. Улар тойуга диэн ааттаах. Улар тойуга уонна буллаанна эбэтэр глухариная симфония диэн. Аны эмиэ ити эмиэ туох Холун оҕус курдук көстөр этэ. Ону техниката эмиэ били арааһынай биир эрэ буолбатах. Онтон буллаҕына ити паннотун оҥорон бараммын хайда эрэ өссө тугу эрэ арыы ситэ илик дуу диэммин ити бу олорор улары бэйэтин оҥорбутум. Онтум эмиэ таһын дьон интэриэһиргээн көрөөччү. Онон Оттон ити тугу маннык темалары ыларым диэн наар били хоту сырыттахпыт дии. Булун, Өлөөн, Абый, Тиксиигэ үс төгүл тиийэн олоро сылдьыбыппыт. Аны онно буллааны бултаан, балыктаан. Ол иһин хайдах эрэ хоту дойдубун син биир ахтабын, саныыбын. Ол иһин ити булт темата, хоту тема баар миэхэ. Ону ол били Ельцин кэлэ сылдьыбыта дии Тааттаҕа. Онно буллаана манна ол хааста ыытын диэн туох кэлбитэ. Онно буллаана кэргэним була омхуо булун үлэлии сылдьар этэ. Ону миигин ол хаасыттары командировкалаан баран биир куул хааһы ытаммын ол куоракка көтөн кэлэн баран Тааттаҕа Ытык-Күөлгэ массыынанан илдьэн онно биэрбитим, туттарбытым оттон. Үөһэ баар ити тоҕус куукула баар. Ити буоллааны Хабаровскайга бара сылдьыбыттара. Быыстапкаҕа. Лоскутнай араас ньымаларынан тигиллибит ити таҥастара. Итиннэ ол туох йо-йо диэн японскай баар, дрезденская тарелка диэн баар, Арааһына итинник ааттаахтар. Онон онно бу бэйэм сахаларбын эмиэ киллэрэммин бу холобура бу кыып-кырачаан бу туохтаах дьэ бу модница бэйэтэ буола турар. Уонна били би хотобун ылан бу сарыа этэрбэстээх иннээх эмиэ ити барыта бырааттылар. Онто ити кэнники куукулалартан адьас атыттар. Били аныгы материал. Онно ити үөрэммитинэммин сылдьан бараммын хайда эрэ миэхэ иһин биир били таҥаһым ордук курдук сымнаҕас. Инньэни кини ити соҕотох хоһут диэххэ сөп билигин. Арай били Мандар кинигэтэ тахсыбыта сөп. Ону как раз Саҥа дьыл иннигэр подарок диэн ылыммытым. Онтон дьэ били Саҥа дьылга ааҕа олордохпуна наһаа үчүгэйдик суруйбут. Дьэ, далбар хотуттар мин эһииттэн көрдөһүүрдээхпин, көрдөһөбүн эрэ диэбит курдук бирээмэ адьас били хуругун ис хоһооно оннук ити музейга эҥҥэ сырыттахха ити чаппараахтар игиннэр оҕуруолара түһэн вышивкалара саптара маннык көтүллэн сүтэн эрэллэр олору хайдах эрэ сөргүтүөххэ наада гин дии наһаа үчүгэйдик суруйбут ону буоллаана хайда эрэ маннык ылынным сөп онтон буоллаана полка кинигэлэрбин көрбүппэр били туох Якутия диэн били искусство Якутии диэн били былыргы оһоҕос кинигэ баар этэ дии били хара тастаах онно били ону арай аһан көрбүтүм буллаан арай чаппараах булан ыллым ону буллаана наһаа өр толкуйдуу барбакка дьэ ыламмын били ээ маннык эбит маннык эбит диэммин ону арай ыламмын чаппараах оҥорон киирэн бардым. Ону буллаана били кырдьык кэлин маннык көрдөххө туох ол били маннык дэбби иҥнэйбит иин буллаа дии. Ону мин оннук көннөрөр игин диэн өй-уох буллаа дии. Ону баары баарынан били иҥнэритин иҥнэритинэн ханньайбытын ханньайбытынан ити оттоку ойуутун ону оҥорбуппун. Ону бэйэм билбэппин буолла били ол онно баарын көрөн эрэ оҥордоом. Онтон кэлин били көрдөхтөрүнэ хайа бу туохтаах иннэритэ ханньарытай дииллэр. Онтон булан кинигэ гиэнин ол хайаан ыллаҕым дии. Онтон бу кычымнарын игин бу көннөрбүтүм адьас атыннык көстөр дии. Ол оттотунааҕар. Инньэнэн оннук эмиэ остуоруйалаах. Үктэлбитигэр оҥорбут үлэлэрбит манна арааһынай кэрэни барытын кыргыттар оҥороллоро аҕай Ону темата эмиэ уларыйа сылдьар. Ону кып-кыраттанаҕалаан бу улахан бу суумкалар аны. Бу суумка холобур эти жилеттээх диэбит курдук эти вышитай биир эмиэ маннык вышитый жилеттээх. Уонна бу мааныга да кэтиллиэн сөптөөх. Манна арааһына техникалар эмиэ ити барыта киирэллэр аха. Уонна манна эмиэ хоту дойдубун хайыыр минньигинэн адьас бу хаарбын мин адьас барытын тута сылдьабыт. Тиксиини санаатахпытына бурхата наһаа үчүгэй буолааччы. Күһүн били бастаан дьиэбит тымныы буолар. Ону дьэ бурханы кэтээҕин дии. Ону бастакы буурха кэллэҕинэ били хаардаах буурха буллан ылан барытын түннүктэргэ ханапаахылаан кээһэр, онтон дьэ дьиэн ылыйар. Соммут ол уктаах хоммут, манна бу туохтаах эмиэ барыта вышивка, хохуоралаах, кэннити кэнниттэн көрдөххө үтүлүгэ буоллааны бу сарыы ытыһа сарыы, көмүс сабынан ити Онно бу хаппардардаах, бу саха мунна манна бу манна буоллаҕына бу кулгаах хастар диэн манна итинник кэлин буоллаҕына бу хаттык таҥастарын эбии тикпиппит. Онно буоллаҕына бу түөскэ кэтиллэр хаттык таҥаһа, онно бу сыҥаах Бу уонна бу сүүспүтүн бүөлүүрү эрэ эмиэ барыта. Уонна бу тугун буллаана иһэ эмиэ бу түү буолбута бу. Иһэ түүстэ. 12 киилэ. Бу этно-ратаҕа сылдьыбыта, Москваҕа бара сылдьыбыта. Маннаттан ити туохпутугар хаамааччыбыт. Маастардар күннэригэр били. Милина ити сарсыардаайы Кыайыы дыбарыаһа биэһэн сылга онно эрээккэлиибит. Ону по системе ниши диэн. Ону онно сүрбэ биэс сылбыт чугаһаан эрэр, сылдьыбыппыт. Онно хаама үчүгэй диэн бэлиэ күннэрбитин муус хайаҕа бараммыт куруук бэлиэтиибит. Хаҥа дьылбытын, дьахтар күнүн, Сэбиэскэй Армия күнүн, уолаттарбытын, кыргыттарбыт, ата уолаттар кыргыттар диибит, онтон барыта хаастаах дьоннор буоллаа дии. Олору эҕэрдэлиибит, төрөөбүт күннэринэн, юбилейдара буоллаҕына онно анал юбилейнай альбомнары оҥорон бэлэхтиибин, онно этэн альбомнарын мин оҥорооччубун, кинилэр эҕэрдэлэрин иһин уонна били хаартыскаларын хайыыллар, ыыталлар. Үҥкүүбүт 15 сыла буолан ааспыта. Айыы саастар диэн ансаамбылбыт. Японияҕа тиийэн үҥкүүлүү сылдьыбыппыт. Кремльгэ киирэн эмиэ үҥкүүлээн тахсыбыт. Быйыл буоллаҕына аны тойук ансаамбыла төрүттэммитэ. 45 сылын бэлиэтээн аастыбыт, онно эмиэ сылдьабыт. Аны туох уокурукпутугар женсовеппыт сүрбэ сылын бэлиэтээн аастыбыт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолбута. Онно барытын ол сүрбэ сыллаах үлэбитин барытын маннык туохха слайдаларынан көстө турбута. Ону наһаа үчүгэй инньэ гынан оннук көстөр эбит. Холун баайы эбитэ. Хүббэ сыл эттэххэ дөбөҥ буоллаа дии. Быйыл Уйбанова буолбутум биэһэн сыла буолан ааста. Онуттан үрүҥ халаат кэппитим биэһэн сыла буолан ааста. Кыайыыбыт аҕыһын сыла. Барыта итинник ханаан көрдөххө наһаа элбэх үчүгэй баар. Оннуттан бу кэлэр сылбытыгар барыта этэҥҥэ буоллун, барыта толору буоллун, оҕолорбут барыта эргиллэн этэҥҥэ кэллинэр, кыайыылаах-хотуулаах, доруобай, барыттан бэйэбит ол бу биирдэ кэлэр олохпутугар үөрэ-көтө, дьоллоохтук, кыраттан үөрэн, бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн, көмөлөсүһэн сылдьыаҕын. Кэрэ киһи Ксения Ивановна Иванова сырдык санаатын, сатабылын, уйан сүрэҕин биһириибит. Кини сахалыы толкуйа, күүстээх санаата олоҕу хайдах баарынан ылынарга тирэх уурар күүс. Олоххо мындырдык сыһыаннаһан, олох күндүтүн сыаналаан, ону атыттарга тиэрдэр күүһэ салҕанар. Бу дьон туһугар кыһамньы, олоххо таптал сырдык мэктиэтэ.